Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 27 maˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. G'a mawˬ chehˇ ve chaw shehˆ ceuˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, maiˍ shaˆ cehˬ shehˆ cehˬ htaꞈ ti taˍ ve yoˬ. Yawˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maiˍ shaˆ cehˬ lonˉ shehˆ cehˬ chi ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ cehˬ pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ leh awˬ pa chi suh ve yoˬ. Maiˍ shaˆ cehˬ teˇ g'aˇ teˇ cehˬ g'a taˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ uiˍ lehˬ maiˍ shaˆ cehˬ chi htaꞈ htu leh haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh te ve yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, maiˍ shaˆ cehˬ chi htaꞈ htu leh shiˉ g'uiˬ tuˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ leh teˇ g'aˇ lehˬ, maiˍ shaˆ cehˬ chi htaꞈ htu leh vaꞈ awˬ keu caˬ kuiˬ vaꞈ loꞈ k'oˍ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ maiˍ shaˆ cehˬ hk'a shuˍ g'a taˍ ve htawˇ, dawˇ nyi leh yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ piˇ taˍ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˇ hpehꞈ lawˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 27 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han pfuhˇ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ leh peun daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a mawˬ chehˇ ve chaw shehˆ ceuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, chaw teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi g'a mawˬ chehˇ ve chaw shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, to nuˇ to shaˆ htaꞈ shuˍ ve chaw. Awˬ hoꞈ awˬ han to nuˇ to shaˆ tawˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chehˇ ve cawˬ ve, nyi ma taˍ ve leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ, to nuˇ to shaˆ hk'e k'ai ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh nyi a nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca ve chaw aꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le ngaˬ hui taˍ awˬ kuˉ k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ hpawˇ yawˇ tiˉ gaˆ keu ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ gaˆ keu ve tiˉ te ve, yawˇ geh gaˆ keu ve tiˉ te ve, chi hk'e ve chaw htaꞈ taˍ awˬ kuˉ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te, aˬ htoꞈ ma ve tcuh piˇ-a kaꞈ maˇ shaˍ ve awˬ hk'aw lo k'aˍ beuˬ te leh te ve chaw teˇ hpaˍ k'o nuˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. K'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ-a kaꞈ maˇ yaꞈ taw puiˉ ve chaw k'o hpuiˇ tehꞈ k'oˆ ve. Shu awˬ hk'oˆ yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh g'a caˇ g'a lehˬ leh kuˬ ve heuˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o uˇ mvuh htehꞈ kaꞈ k'oˆ ve naˉ ne le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ kuˬ heuˉ g'a ve tiˉ te ve chi hk'e ve k'o laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma k'awꞈ nyi ma k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o heh hpuiˇ k'oˆ ve. Vuiˬ awˬ tawꞈ shu aꞈ yaꞈ shu aꞈ luˬ tuˬ awˬ pon chaw te oˇ te ca te ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha tehˬ nyiˇ k'a cawˬ ve vuiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Heˍ puiˉ jaˇ ve chaw k'o lehˬ neˇ k'oˆ ve, hto heˍ puiˉ ve k'oˆ ve neˇ aꞈ nyi-o, neˇ hk'e le yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo yaw chehˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ chaw maˇ heˆ. To nuˇ to shaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ han pfuhˇ-a ve chaw ca hpehꞈ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e maˇ te hpanˍ taˍ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve taˇ heꞈ chi hk'e ve taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ hkawˇ cawˬ ve le. လူအကြောင်း သိလေလေ ခွေးကို ပိုချစ်လေလေ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a teˇ g'a shiˍ laˇ k'o, a shu yawˇ aˉ hk'aw hu-a ve hpuiˇ-a haꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ la ve ceˇ. Chaw aꞈ kehˉ hpuiˇ-a haꞈ k'oˆ ve, hpuiˇ chi awˬ ka tiꞈ yehˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ caˍ piˇ ve k'o awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cheꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ leh teˇ hpaˍ k'o, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ ve chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ-a kaꞈ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ to nuˇ to shaˆ hk'e le ve chaw tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e maˇ te hpanˍ taˍ mehˍ. Chi hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw hpehꞈ-a kaꞈ chaw maˇ hk'eu ve chaw, maˇ hkawˇ k'o လူစင် မမီသောသူ, chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'a biˇ yawˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ shaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha g'a k'oˆ ve k'o, awˬ to maˇ mvuh ve laˇ. Mehˆ k'o awˬ hk'eun maˇ biˇ ve laˇ. Mehˆ k'o nyi ma maˇ biˇ ve laˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ puiˉ ve, chaw hpehꞈ a kaꞈ chaw hk'eun maˇ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw, naˍ paw maˇ kaˇ ve chaw, k'aˍ ve chaw, hkui sheh laꞈ sheh maˇ hk'eun ve chaw a maˇ k'oˆ a. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ a. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ca luˬ leh ca hpehꞈ ve awˬ ceuˬ. Oˇ hk'e ve a k'oˆ gaˇ mehˆ chaw hpehꞈ kaꞈ chaw hk'a shehˍ maˇ hpehꞈ ve k'o, chaw nyi ma taˍ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ uiˍ maˇ heh la ve, teˇ hk'oˆ chi ka naˉ ve shehˆ ka nehˉ nyi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cuˇ tiˉ dawˬ chehˇ ve, cuˇ tiˉ dawˬ ve yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu caˇ tuˬ maˇ caˇ ve pa taw yawˇ uiˍ la maˇ g'a maˇ uiˍ maˇ heh la ve chaw aꞈ, chaw maˇ hk'eun k'oˆ ve, maˇ uiˍ la g'a ve chaw aꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve, a shaꞈ uiˍ leh dawˇ hk'aˇ maˇ uiˍ la ve, a tehˉ taˍ jiˇ ve a cheˬ meuˍ siˉ buˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o le. A shaꞈ k'awꞈ uiˍ jaˇ-oˬ, yawˇ ve tawˇ yaw ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'o yaˇ ehˉ hk'e le yoˬ k'oˆ ve chaw hk'e teˇ hpaˍ chaw, maˇ uiˍ la ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tcuh gaˇ ve awˬ lawn 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 teˇ chi hiˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ uiˍ la k'o chi awˬ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve chaw maˇ hk'eun ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma teˇ ma ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ teˇ hpaˍ taˍ ve chaw tehˬ chaw na hpehꞈ ve kaꞈ chaw teˇ moˍ cawˬ lawˬ. Oˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aw lo teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a biˇ pfuhˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 15 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ kaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw a shu g'a loꞈ e tuˬ le. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve zeˇ oˬ hk'aw hk'oˆ lo a shu oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ leh na sha ve tawˇ htaꞈ tiˉ yaw ve chaw, shu htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ k'oˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw, shi awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca k'oˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ htaˇ, awˬ yawˬ maˇ yuˬ caˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ htaˇ, laꞈ shawˍ maˇ yuˬ caˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve taˇ heꞈ chi awˬ, chi hk'e g'a laˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh, daꞈ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3 16, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw teˇ yaꞈ aˉ awˬ kaꞈ, k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon gu te laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw maˇ heˆ aw. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a puiˉ ve yaˇ ehˉ hk'e le maˇ uiˍ la puiˉ ve chaw hk'e le kaꞈ maˇ heˆ aw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu te laˇ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ chehˇ le. To nuˇ to shaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ le naˍ, maˇ heˆ leh maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve chaw maˇ hk'eun g'a ve chaw luˬ kuiˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ, nawˬ hpehꞈ chehˇ le naˍ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon nawˬ awˬ tan laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve oˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw to nuˇ to shaˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ loˬ. Maˇ hk'eun ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le hk'aˬ ma k'oˆ yaw leh maˍ piˇ sheˆ piˇ kaꞈ maˇ na g'a puiˉ ve chaw kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ leh gu laˇ te laˇ ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ leh, teˇ nyi le le awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ meuˇ g'a k'a taˉ peuˬ. G'a k'awꞈ nawˇ la leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve pa taw, to nuˇ to shaˆ ve hk'e le ve awˬ hoꞈ ha ngaˬ hui hk'aw taˇ cawˬ tcuh laˇ. Maˇ uiˍ maˇ mvuh la puiˉ ve chaw luˬ kuiˉ hk'e le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ ve hk'e, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi awˬ pon chiˇ aꞈ ve teˇ nyi maˇ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, maˇ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ te la ve maˇ hk'aˇ g'a te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ ve chaw k'o, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o, kanˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ k'o G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Nyi ma maˇ yehˬ k'a awˬ lawn, nyi ma maˇ sha ve hpu shi awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve chaw hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.